Sai cá nhẳm lảu ơ, kì ai. Ngay nộp cua cúi chay leng, cúi sưng teng a chay măn. Chóp khảu khăn năn sai tăng minh, đảy ha khăn sik chai, chỉ sao báu thư mư sik khăn nộp au ô háp au ham ma. Nộp au ham au háp, nộp au pet hang vay cay hang lung, nộp cu lung tăng tau đon cung, nộp pặc lung tăng dăm tăng chô, tham chô ma tu đang kiên ngai. Au khảu ma bắn nè. Chua chua ma chang cai kiên đa nộp cu tỉ vên pang lìa ta, pắt phân bồ mi khảu khoai hung. Phân phan bùa mi chụp ca khoai chợ, lưng ngơi hông khảu hông pi tung a chữ chụp chữ ký hếc. Dai khảu ốc khuôn a biốc khuôn a bình a, dai khảu ốc khuôn kim khuôn ngân khuôn ma, lưng ngơi khảu khao bình a, chụp khuôn ma khảu khuôn ma khắp lung. Chụp khuôn a lung khao bình phá ha kê a, khảu khuôn a ma tương quan, chụp khuôn lung khao lan tương ca, khảu khuôn ma chang a môi dưng. Chụp khuôn a lung khao bình chang lau báp quan môi vì na pi thêm na nong phá kê chang lau na lục thêm na lan tây lung chang ha. Khuôn a pay song tham phan tưng háp, khảu pay chit pết pác phan tưng keng păn phân khảu khuôn ma lục nam. Chụp khuôn a lung khao bình lung mon, lưng ngơi khuôn pay song tham phan tưng háp, khảu pay chit pết pác phan tưng keng păn phân khảu khuôn ma tỉ vên. Chụp khuôn a lung khao bình a lìa da, lưng ngơi a dao tỏn mai, pia tơ hưng tưng a tông lô chu bố đai, tỏn tang quan bố piao, lục nam mi ngân tay qua hông. Qua hoa mi kim ngân qua hảo, tô nong khăm điu thúc đòn quan, qua cưng khăm điu ra đòn tang, khải này bên sana ca tana bình. Qua na bên sana quan na tân ma, tana kiu bình kiu ma mê ta, tana kiu lục kiu lan, bác quan thôn ta mê, tân kiu cai ta mê tia bên. Kiu kiu ma kiu ngân na mê tham con na lê ta, lục nam ma ô phát kê cai cưng, con na nam ma ô khắp lung cai cưng. Tap kia lung cai chữ nam vàng, tap lung cai cưng nam ôn na. Lưng ngơi tap kia lung cai chữ nam thân, tap lung cai cưng nam thoi a, tap kia lung cai chữ nam thân. Tap lung lung cai cưng nam thoi lung cai chữ tana bình cưng tana ma. Ô kim ngân ma miu đa ba. Lưng ngơi tana ma bai ma lung kê đa tia tu lao, tana lung bai lung lung ni tung nhục tay lung nhục tay đòn tung lung tu lao tana chô. Tham chô ơi ma tu lang mơ tay lung lung. Chắng mả chang khai kén lảu hốc lai lục sắp đảy mà sa đe sân khảu nặm su chao lả bua pêng. Ngăn sen dua tu lơn bố síp ta pạc phết kén đảy mưa thua sính văn đảy tặp tư kén đảy văn đảy văn thua sính. Ngăn văn thục sính đa pang thua thầy đa cu đon cùng pang chắng chỗ tam tổ mà chả cu kén nhang. Tua chung mà chả cải kén đau vai mà lùng cu phắc cu xin chả lùng lùng hù xin ta mà. Ai mà lùng a tín tu lao, ba lùng lùng hốc cùng tu chỗ a tắc, ê ra chỗ nhì sung, tam a chỗ tì sung. A chỗ hoa sung, ê ra chỗ pết sung, ta có a chỗ hốc, tam có a hốc, cấu chỗ thầy cúc sung, cha mi ô hốc, cúc a hung chỗ mi thầy. Pap kia mà na bay thầy lùng bắn con, ê ra cúc a tam tô, cô tam tang. Tan tua khả na lăng mà thầy khả na lăng lùng sẽ chủ hú vai mà lùng tu khắc tu phi na. Ca lùng lùng hú tin ta mà an vai mà lùng sẽ tin tu lao ba linh lùng pết lùng tu chỗ lùng tu chỗ đầm lai yang. Tia tua lao đầm đập đầm ly thịt đầm thi đầm lai bác ca au ngân khay tam tang. Ba quan au sen a sai pay têm a lô tê tơng may ô lùng nhục tay pay sa têm a tơng may lay lùng tu lao pay tăng. Pap kê bông tua khắp a khu pin cha lùng lùng hù tin ta ma an vai ma lùng khâu a tin tu lao lùng thếp lùng pang chông. Pap kê a kê piu thai hai piu chưk pan đơ hô cô ti a kê chưk lik đơ đang. Ta kê pa ra pay tham thếp a an cô lik ca chơ ra thếp a an cô khang cô lik a bô sip khang cô khang bô tha chăm. May bua lùng thinh hiên bô lùng nếp pa vai ma lùng khu khắc khu tin sai binh lùng hù tin ta ma. Lai ma chơ ba ê ra tiên a tu lao cha lùng chơ ba nhị cùng tăng chô a lùng chơ tam a tin tu lao. Chơ ba thi phung tăng chô lùng tăng chô tăng pan a tu lao đon tô tam chô khân lăng ma ma say lăng a lùng tia tân. Pap kê pan a binh ma pay nảy khay lùng pan a binh lùng pay tăng thai thưa lùng tăng pơ tăng chung. Thai thơ lùng a tu lao đon tô tam tô khân tua lăng mơ pay cha lơn văn côn. Tua lùng tu cai tu chô pap pa tu cờ tua ác tu chô tay pap kê quỷ ma ác đon cung. Thea lùng quỷ lùng a tưng đăng chô a tam tô khân a lăng a ma ti ma lăng a lùng ti thoi ma tu khắc tu ti. Tua hô xin ta ma an vai ma chơ ba ha tin tu lao cha lùng chơ ba hốc phung tu chô đon cung. Lai ma chơ ba chơ ra tin a tu lao vai lùng a chơ pết phung tăng chô a lùng tăng chô đăm đập đăm ly mư đăm ti đăm lai. Tap kê a mi hap mi ham pê ra hang vai kay hang lùng tam hap nhã pay tăng ha ha biu pay thay. Tên tơng a may ô nông nhục tay đon a cung a tên tơng may bay lùng tu lao đon tô ô vai ma chết câu tính tu lao. Cha lùng nhị chết cung tăng chô a vai ma nhị ê ra tia tu lao. Nhị nhia phung nhục tay ti đăm đập đăm đi mục đăm ti đăm lai. Lai ma nhị kham tiên a tu lao vai lùng ha phung nhục tay a lùng a nhị húc tin tu lao. Ya chơ ra phung a nhục tay lùng nhị a pết tiên a tu lao lùng tăng pơ tăng chung tu lao tăng a chung. Tam chô ơi khă ra lơ ma ti ma lùng ti thoi a vai ma lùng nhị có tin tu lao tam chơ ba phung tăng chung. Lai ma 31 tin tu la au cha lung tham ni tung tu chô hốc tham chô phân la ma ti ma la lung ti thôi. Pháp kê lung say say lung lung thun pháp so pháp so tung say so say so lung au hing ma kê thân hing nhân thia vi. Pháp kê a kê tiêu a thai hai tiêu a chụp pan đỡ hồ bồ thi ang kê chữ kê đỡ đang. Pra pay 30 ăn cô lích ca tây lung pra pay 70 ăn cô khang. Khua lích bộ tít cang bộ khang bộ tha chap mây bộ nông thinh hình bùa lung a nếp. Tam chô ơi thân lăng ma ti mư lăng lư ti thôi a thôi thân 31 tin tu lao. Thôi thân a 30 phung nhục tay a tam nhục tay ti ma tu lao ti thân chang tu kinh ngai. Ra chang cai chân a lâu ma tu bắc khua phin hù phin ta ma. Tam chô ơi ma tu đang tay pan cha đơn tay tu thôi thân 29 tin tu lao. Thôi khân a nhị pết phung tang chô a thôi khân a 20 tin tu lao. Yao a phung tu chô ma tay tu lao ti tân a thôi khân nhị a tin tu lao nhị ti phung yục tay ma lông. Qua leo nhị tham tia tu lao thôi khân a nhị nhị phung tang chô thôi 21 tia tu lao. Ngô leo 20 phung tang chô a thôi khân 19 tin tu lao, 18 phung tang chô ti ma tu lao ti tân. Thôi khân a 17 tin tu lao a 16 phung tang chô 15 tin ma thầy 14 phung tân tu. Qua leo 13 tin tu lao a thôi khân 12 phung tang chô thôi khân 17 tin tu lao. Qua leo ma 10 phung tang chô khân 9 tin tu lao ma tu bắc tu tin hô tin ta ma. Tam chô ơi thôi khân ma 7 tin tu lao thôi khân ma hốc phung tang chô ma tay tu lao ti thôi. Chira chô nhị chung tam chô a ti chung hắc chira pết tau chô chung na. Tam chô ma tung a lai ưk phan chung na thao thắc ma đô cắp đô đung đô cắp tin chung tang lung chung thai. Dau dau ma đô quảng say qua na dau dau ma đô đung say chung. Tam chô au sa na chô a ki ti thô phung tam chô khảu bô năp mư pay đen năm bana côn. Tam chô ơi khảu bô năp tang kin đen năm ti áp pa pin tết ti khân tích mây bay. Ti na ta na ti khân na đảy tết khân na tam chô khân thâng ti chắp bàn than chắp khảu. Tam chô nẳng pác tang bi khâm pác tu bi bọc tung ti bi đi ti cắt. Tam chô ti páo mâm au khảu tao đang au thức ca nằm thêng tui áp tung nặp đeng tao áp chô. Hưng ai cùng cáu mi cùng mơ hân nhảy, thai khá la mi cùng đầy hư vân. Na cái đồ pác tang cái na ngại pác tu cái na đầu, khinh khẩu du bên leng du hắc nắp du chai. Tam chô cái na đáy lậu pin săn kinh ngại pin pết pin na pin na nục pin diu. Pin na tua nục đáy chiu pin tua diu đáy ngòi pin đòi mà ta chạp khẩu tua lang khẩu tu đáy. Ết chô khân kin cha, chô chung khân kin lẩu nơ. Kí lột kí lan, chăm lẩu ơi. Ngay na chô nhị chung tam chô nhị chung, tam chô hoa chô chít chô tết chung na tàu chô. Sa ma tua ma tàu chô thầy chô pháp mần pay. Thầy văn côn ma tua lăng mần pay cha đơn văn côn. Tam chô ma cha ha cu ken ngai, chô chung ma chang khai kin lau nâng ngai kin pay tộc mũ bao thao mô lung. Thao mũ đéo. Ra ma bao thì cung lung ma pên kíp. Nai lua thắp đảy ma sa đảy thân khâu nằm tu chao là bộ bên nhục chết tu tua đơn bữa thịt. Chắp chô a khân song beo prai, khân song tai beo du lai lục tai lan điếp đảy khay thâm tăm chô ma chang phú khen ngang chang cai khen lòng. Ngai ang nai khen chốc tàu, nà cây khen ban dập ban roi khen ban nổi thường minh ban nổi thường lên ban thường minh. Nè tia bua thâm mạc liu khiu năm mai bộ lạ năm phai khen ban dập ban roi, khen ban nổi thường minh. Au khân. Lý Hoàng là ai nhỉ? Lý Hoàng là ai? Sao bà không thấy mặt cháu? Đấy mà. Tháo cái phục về, au cái từ phát kiếm ngân. Cháu chào dì Huệ ạ. Bà con. au cái chìa khóa kia. Để cho nó lục lai không au chìa khóa thì nên leo ra. Chong lảu không nè. Chong lảu không nè. Bịa bọt nó nè. Tôi vào ra, nó mới để ý.